Подписание соглашения между Ингушетией и Чечнёй — это шаг к дальнейшему созиданию, братству и добрососедству, миру и спокойствию. Такое мнение высказал глава Ингушетии на встрече с общественностью региона. Юнус-Бек Евкуров отметил, что это поможет избежать кризисов в будущем. А прежде чем принимать это решение, учитывалась 26-летняя история республики и что отсутствие границы приводит только к постоянной эскалации за весь этот период. Вай фуннагӀа дувце, цу доазол тӀа яхар, цу шоай вопроса, цу митинга тӀера бала лаьрхӀа бац хьалхалаттараш. Уж из доазол безаш бац, бакъдар аьлча. Цигарча царна юкъе ваьнна кагийча наха хьалхабаьнна тӀехьабаьнна ха хов из. Е экскурси вай еш хилча, валлахӀи, е доазол, чисто случайно аьлча, да, Арште цигарча хӀамаш хьайккха, цигарча гуш даьнна мара, до этого цкъа, шозза, кхозза Магасе боккхий нах хьакхоллаш, туркхаш, тхьамадаш хьакхоллаш, имамаш хьакхоллаш. Судебный цун юхе увтташ, даь увтташ, сехьа увтташ. Уж хӀамаш хиннадар. Так, пенсионный закона цун против даьнна хӀамаш дулдаьдар. Так, уже выборы главы республики прямые должны хӀамаш дулдаьдар. А е граница вопроса, лаьтта вопроса чисто случайно хьалха дийнахьа цхьа йодагӀаш йолаш сама дарий. Чисто вот случайно хӀама хьаиккха, оаз болх хьабаьдарг хьажа-хьажа оттадаь, иштта хьаэтта хӀама да. Ер хьаоттара чисто из нийсдалар, укх гӀулакха кхы а чӀоагӀа цох байракх яь, хӀанз берригаш нах арабаьннаб из. Поэтому шоана, шоаш теша мара деза цу гӀулакха. Лаьттага бала болаш а, къаман бала болаш а, границага бала болаш а хӀама дац шоана цига шоаш леладер. Шоай лично, шоай интерес хилар мара. СегӀан, денни, буси, укх мохк бала латтача хана имамашта герз деттача хана, Ӏаьдала болх боабеча хана, цхьан сага керсташ дийна дац митинге. Дийна дий вай керсташ? Дийшача наха яхаш да, моллаша яхаш да, укх боккхийча наха яхаш да, паргӀато дукха дергда вай, гӀалгӀай паргӀато дукха дергда вай. Тахан хьа мел даь хоза хӀама, хьа мел оттадаь хӀама, Москве цӀабоагӀа берригаш а. Ӏаьдало низ ма ба шоана, разгон ергья шоана, лозадергда шо, тохаргья шоана, зулам хургда шоана, оалаш саг вац царех. Из царна. Ӏаьдало цо аьле, ай, харц да оаш леладер. Ай, сегӀан тхо хиннад укхаза. СегӀан вай бессрочный митингаш лаьттай вай. Царех хьабаьнна пайда бац оалаш саг вац царех. Конечно, сона новкъа да чӀоагӀа, уж ара латта кагий нах ба яхараш. Кагий нах. Мехкарий, хӀанз цига хьаухаш кхалнах. Боккхий нах. Возможность яларе-м хӀанз моментом е цӀагӀа латтар дӀа а даьккха, сегӀан латтар хьаоттараш. СегӀан лаьттар хьаоттараш. 8-й, 9-й год хьаоттараш. Саг вар укхаза хьаараваьнна Магасе, вообще даже или укхаза хьаараваьнна Магасе бийсан зикраш де, саг вар вай. Тахан, Дала изза, устаз наькъа доаца хӀамаш. Ай, мишта да, Ӏо арабаьнна, ай, зикр де моттигаш я ераш. ТӀаккха оал, тӀарикъа да, тӀакхайдаб. Да, тхо салафиташ да йоах кагий наха, кхыбараш а, или по сунне да яхараш цар оал. Ай, бехк бий цар, уж бехк ца бе, вай бехк боаккхаш хилча. А сен леладу оаш из? Отношение к митингу с точки зрения религии высказал известный в республике богослов Ахмед Тангиев. С его слов, митинг в Магасе приобрёл религиозный подтекст, но ничего общего с религией, по его мнению, он не имеет. Прежде чем выйти, выступать или совершать подобные действия, мы должны обратиться к знающим людям. Аллах Всевышний в Коране говорит: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». Спрашивайте знающих, если вы не знаете. Люди пошли, я сам присутствовал на том собрании, где некоторые лидеры этого митинга присутствовали. Они им сказали, что всё, что вы делаете, это не соответствует шариату, что это неправильно, что вы должны распустить людей и так далее. Меня больше всего, ну, удивляет, что люди себя причисляют глубоко религиозным людям, глубоко верующим людям. Но проблема некоторых людей в том, что когда имам говорит то, что ему нравится, он его возвышает и говорит: «Лев Аллаха», там, или ещё что-нибудь, такие громкие имена даёт имаму. Но как только имам ему говорит то, что ему не нравится, он говорит, всё, он маску снял со своего лица, он стал лицемером и так далее. Мусульманин не должен опускаться до такого уровня. То есть мусульманин, насколько бы ему тяжело и неприятно не было, когда ему говорят, что это нельзя делать, что это не соответствует шариату, он должен подчиняться в том, что приказал Аллах Всевышний и его посланник. Сподвижники пророка Мухаммада, صلى الله عليه وسلم, Аллах Всевышний, описывая их качества, говорит, что когда им что-то приказывают, они говорят: «سمعنا وأطعنا». Мы услышали, и мы подчинились. Вот оно, качество верующих. Поэтому вот этот митинг, к сожалению, они придали такую религиозную окраску этому митингу. Никакого отношения к религиозной окраске этот митинг не имеет. Второй вопрос, то, что они обзывают там изменниками, предателями тех, кто их не поддержал. Во-первых, для тех, кто это пишет и это говорит, я бы им посоветовал вообще изучить тему намерения, искреннего намерения. Когда мусульманин что-то делает искренне ради Аллаха, его не волнует, что делают другие. Его волнует, что его намерение должно быть искренне. Но когда человек выступает и называет всех трусами, и называет всех изменниками, то я бы ему посоветовал разобраться в своём намерении, потому что его намерение под вопросом. Вряд ли оно ради Аллаха, если его интересует, что делают другие. Также Аллах Всевышний, описывая качества верующих, говорит в Коране: «لا يخافون لومة لائم». Они не боятся порицания порицающего. То есть, если человек выполняет то, что он выполняет, и он знает, что в его действиях нету порицания со стороны Всевышнего Аллаха и его посланника, то есть он уверен, что то, что он делает, это в рамках шариата, то его не должно волновать, что о нём скажут. Аллах Всевышний говорит, что они не боятся порицания порицающего. Вот это качество верующего. Поэтому меня, с другой стороны, удивляют и те люди, которые обижаются, что их там называют предателями. Ну и что? Если он действительно знает, что он не вышел за рамки шариата, если он действительно поступает в рамках шариата, то ему не надо бояться, что его кто-то там назовёт как-то. Выходцы из населённых пунктов на границе Чечни и Ингушетии тоже не видят причин для споров, развернувшихся последние дни в интернете в связи с подписанием соглашения об установлении границы между двумя субъектами. Об этом заявили представители арцхоевских тейпов. Са тайпа Галай ва. Галай тха 900 хиннай цу фортана тӀехьа. Галан-Чужинский район аьнна цӀи тиллай бахьан из долаш. Из Галан-Чужинский район яа ена Олкам фи форта тӀа хьатӀаотташ я. Вай форта тӀа хьатӀаотташ. Цига кечой бах, дехьа-сехьа, цига галай бах, цига мержой бах, дехьа бах, сехьа бах. Берригаш вошал долаш, гаргалонаш, тхьовра хьалдена цхьа белхарой, гӀондалой, мушхой, иштта бахаш нах ба цигахьара бараш. Цигахьара истори цхьадола хӀамаш, цигара тхоай дай цигахьара хиларах, со сакъерда луш, дукха хӀама цигара ховш, даьша хьадийцар ховш, истори ховш, цхьацца хӀамаш ховш, шо а ховш, со а ва из ховш. Цига де вӀаший дов де, вай вӀаший тӀом ийца Ӏаддахе, вож хьатӀабахка йиш йоацаш, положени йиш йоацаш галарера. ХӀана аьлча, эх бахараш тха вежарий ба шо. Уж ховш хилалаш. Ма бахараш тха вежарий ба. Тхо дита-дита, тхол хьалкхувсалаш, къамаьл деш вола саг вий, моллагӀа из вале, сона нийса хетац. Яздаь дий кулгаш, кулгаш дита, сий де, паччахьий сий де, парламентий сий де, шо юртара имамий сий де, шо юртара депутатий сий де, дӀадаха деза вай. Хьо Дала кхелча дийна дий шоана, бусалба дина тӀа вола во саго, яхийта яхаш къамаьл деш. Эздел дий из вообще, эздел, вай гӀалгӀай законаца дий из? Сона дайна дац уж ма дола хӀамаш. Хорошо, тӀаккха. Дина эздел лоархӀ вай, юха паччахь дӀадоахьа вай къамаьл де. ЦӀавурч хьекхаш, шок етташ. Я, сабар де. МукъагӀа саг вай ладувгӀа деза эздел саго. Эздел вай дӀаделча, вайгара дарий дӀадоал шо. Вай эздел хила еза, вай гӀулакх хила еза, вай лерхӀам хила беза. Шийна тӀадоацар дувца дезац саго. Эггара хьалха тхо да цига дахар. Яхараш тхо да, из моттиг защищать яраш тхо да, тха дай байна моттигаш я. Яц ала цхьан сага хьавайтал со волча. ГӀалаш я шоана, кашамаш да шоана, галай ӀомаягӀаш Ӏом ба шоана, ийс гӀала я шоана, ийс юрт я шоана. ЧӀечой ба шоана, мушхой ба шоана, белхарой ба шоана, цигахь бахаш. Ай, мурдаш къамаьлаш. Глава региона, в свою очередь, добавил, что договорённость с Чечнёй несёт перспективный характер. Он отметил, что тем самым двум республикам удастся избежать споров на границе в будущем. По его мнению, сегодня как никогда регион нуждается во взаимопонимании, взаимодоверии, спокойствии и бдительности. Дала къинах устаз никъ дӀа ма бабац. Вай никъ йоаллаш гаргало дӀа ма йигац. Уж чӀоагӀа хилар мара. Ну, е доазув мел доацача хана шайтӀа вай хӀалакдеш, вай кхы чӀоагӀа хӀалакдергда шоана. Дукха хӀамаш доац цига. Вай надёжно, тӀехьашка вай вежарий латтаргболаш вай хӀама хьа ца дой, хӀама де йиш яц вай. Манёвр яц вай цхьаккха. Кхетаде из хӀама. Цхьаькха последний да шу. Цу ара латташ бола нах. Дукха нах, кхалнах, кагий нах уже. Именно хӀанз цунна са гаргара наха яхар ма дий из. Хьогга цхьан вахча, 79 лет вахча йоах цо, я, даьтта дӀа ца елаш мегаргдацар шоана. Вот видишь. Ай, Ӏеха бу нах, оапаш бувц. Харцо лелаю, из ха ма дийзий. Ма фу йоах, да, дийшача сага, са ма чу ваза яхар, дийшача сага ма веза хьа. ХьатӀаваьнна наха бӀарахьежа, цу кхалнаха къа ца хеташ, боккхийча наха къа ца хеташ, дале чугӀо, ма латта укхаза, ма леладе хӀама. Эй, Къуръан чу аьнна, дуккха хӀамаш ма дий. ФуннагӀа дале, малагӀа дале, вайна эгӀаз ца долаш, критиковать ца деш, сона безар барт ба, машар ба. Тахан цига вагӀаш сона кхыча къаман саг везац. Сона цига везар гӀалгӀа ва. Цига вагӀаш сона гӀалгӀа везац. Аз гӀалгӀачунга дӀааьлча, из кхетаргва. Кхыча къаман саг цох кхетаргвац. Аз леладаьр кхыча къаман сагаца, аз леладаьр дале, со тюрьме воаллаш хургвар. Демократичность аьлча, дилача, гӀазкхий аьлча, слово демократия, хӀама хой, демократичный саг ва. Бакъдар баккхал деза. Слишком демократичный. Цу духьа, са духьа фуд, первое предложение, царга аьнна, со кийчва тахан укх къаман гӀулакха. Аз сай цӀий хьанал дувц, цу митинге латташ бола наха, со вовза ма вовзий царна. Цхьа оапаш эцаш вий, цхьа хӀама леладеш вий, мишта вий сомнение. Е корта мӀараш хьатӀабитта, оаш оачий, цар оачий, аз цӀий сай хьанал дергда, укх къаман барт хилийта. Са 56 лет даьннад. Ай, цу угер виа яьннай. Просто со сенах кхер, харцахьа хул, Юнус-Бек. Бераш, молодёжь чӀоагӀа горячая вай, хьаькъал долаш кагий нах ба вай. Вай моча цхьа хӀама дош, ши дош дӀааьнначул тӀехьагӀа, цига дӀахьатӀехачул тӀехьагӀа, герз хьадаьнначул тӀехьагӀа, цига цхьа саг вийначул тӀехьагӀа, ши саг вийначул тӀехьагӀа, Дала тӀа ма духьал, царна ноаношта дӀабӀарг мишта хьожаргба. Цудухьа са дехар фуд, барт хиларе, из круглый стол создать даре, боагӀе боагӀаргба, гургда вай, хьожаргда вай. Из хӀама да са. Напомним, 26 сентября главы Ингушетии и Чечни Юнус-Бек Евкуров и Рамазан Кадыров подписали соглашение о закреплении административной границы между регионами, которая не была чётко установлена со времён распада Чечено-Ингушской АССР в 1991 году. Документ предусматривает равноценный обмен территориями.